Masih sering gagal pasang konektor kabel jaringan? Ternyata kegagalan pemasangan konektor RJ45 bukan semata-mata karena kamu masih kurang terampil, tetapi juga karena jenis tang krimping yang digunakan masih belum cukup memadai kualitasnya. Yuk, coba deh tang krimping ini. Tang krimping ini adalah model baru, bodi yang ramping, cocok dengan genggaman tangan, dilengkapi dengan mata pisau yang tajam, lidah krimping yang kokoh, kuat, dan presisi tinggi. Digunakan untuk mengkrimping konektor RJ45 8 pin dan konektor RJ11 6 pin. Tang krimping ini juga dilengkapi dengan mata pisau pemotong, ujung kabel khusus untuk pemasangan kabel pada konektor yang memiliki lubang tembus. Dengan tang model ini membuat Anda pemula akan kelihatan seperti profesional dan hanya merogoh isi dompet tidak sampai 100 ribuan. Yuk, klik di keranjang bawah video ini.